Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux. Et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout, le Dieu qui vit, sous son argile charnelle, montera, montera, brûlera sous ton front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contenteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Or, l'âme a relevé sa tête libre et fière, et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert, l'homme veut tout sonder et savoir. La pensée la cavale longtemps, si longtemps pressée, s'élance de son front. Elle saura pourquoi. Qu'elle bondisse libre et l'homme mort à la fois. Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on montait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espace? Et tous ces mondes-là que l'éther vaste embrasse, vibre-t-il aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme, peut-il voir? Peut-il dire « Je crois » ? La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond des germes, des fœtus, des embryons, au fond de l'immense creuset d'où la mère nature le ressuscitera, vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés? Nous ne pouvons savoir. Nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères. Singes d'hommes tombés de la vulve des mers, notre pâle raison nous cache l'infini. Nous voulons regarder, le doute nous punit. Le doute, mort oiseau, nous frappe de son aile, et l'horizon s'enfuit d'une fuite éternelle. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts, devant l'homme, debout, qui croise ses bras forts, dans l'immense splendeur de la riche nature. Il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure, un chant plein de bonheur qui monte vers le jour. C'est la rédemption, c'est l'amour, c'est l'amour.